Keren opske lafi, ahi. Ola te oven e poslanikoja, sa ka keren sine. Hem o Huzejfe vakerela lenge. E vakerela, nane baš agjaar sar so vakerena tumen. E poslanikoja alejhi selam te živine na e kolaj. Pharo i. Ka te objasnav tumenge jekh slučaj mandar. Vakerela. Hem taro sahabija. Sar amen živingjem e poslanikoja alejhi selam. Sine, vakerela, periodi koga, vakerela, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem primingja manušen sar misafira ki džamija, vakergja lenge: Ka sovena te, hem dikhena kaja kamila, oja, tari akaja kamila sekova sabale ka len tumenge thud, ka muzinen tumenge, ka pijen tumenge, adaja kamila o poslaniko alejhi salatu ve selam, kratinav. Adaja kamila o poslaniko alejhi selam koristinela sine te pijen o muslimanja thud lata. Cedinela sine. Priminela len akalen sa šukar, ahi, dela len te han, te pijen, te keren, ki kraj kola so kerena, ahi, zulumčarja, mudaren e kamila. Mudaren e kamila te keren zulum e muslimanenge, našena. Hem o poslaniko alejhi selam holjanela baš akava, ahi. Holjanela. Hem vakerela, terinela len, te anen lengiri men sar nagrada dženneteski. Kergja adava o sahabi. Ama sine slučaj da, vakerela o Huzejfe. Koga ki temnica, koga na dikhjola sine jakh rakjaja, vakerela. Ništo našti da, angla to naj te dikhe le sine angla koto muj. Vakerela. Sine but šudro ki pustina, ni hajbe ni pibe, bavlal ogromno. Sarine sovena, vakerela, me dreminava sine, uštimo sijum sine, alo poslaniko sam khuvgja ma, vakerela, ko pre. Hem sine momenti koga naredingja mange me korkori te džav te izvršinav e emaneti aleskere, me but darandiljum te kerav adava. Vakerela, valahi, vakerela, korkori darava sine te džav. Ki pustina ka korkori na dikhjola, a isi pustinsko bavlal te astargja tut, gotovo sijan, ahi. Ama, vakerela, geljum. Geljum korkori. Koga sarine sovena sine o muslimanja. Hem kaj, ko mušričko logor. Te šunel o Huzejfe so dogovorena pe o mušrikja protiv o muslimanja, hem te avel te del haberi, ahi. A šaj da sine te merel da. Ništo nane čudno. Ama da, vakerela, sine situacija. Koga o poslaniko alejhi selam kedingja amen, vakergja amenge: Te džan ko odredimo than te keren akava, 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 i nagrada tane dženeti, pa amen, vakerela, sarine te lagim amaro šere tele. Pa o Huzejfe vakerela, me, vakerela, garagjum, vakerela, tela ko piko e sahabenge agjaar. Na sine, vakerela, sila te dikhav le ko muj, nikoj na mangaja sine te dža daraja. Sine, vakerela, asavke da situacija.